1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, hk'aw jaw piˇ laˇ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ taˍ leh, mui na chehˇ ve leh online awˬ hk'aw nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Chaw chehˇ taˍ leh le. A suhˉ nyi Facebook awˬ hk'aw awˬ ha ehˉ teˇ maˬ g'a mawˬ teˇ yanˇ nyi ma maˇ sha. A htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, Covid a naˍ hpehꞈ ve cuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ a naˍ hpehꞈ ve pa taw, ve naˆ tsuhˇ gu paˍ teˇ g'uiˬ chi hk'e te shiˍ k'ai ve, awˬ e awˬ piˇ gaˇ maˇ piˇ gaˇ hk'e te g'awˬ k'ai piˇ ve law. Oˇ ve a nyi teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi meh, ngaˬ hui ve yaˇ aꞈ k'aꞈ meh ngaˬ hui chi haꞈ shaˉ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh lo chehˇ leh haꞈ shaˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ law. Chi htaꞈ pa taw, 121 pawˆ biˇ chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ nawˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi nehˉ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ heˆ aꞈ cuˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ cha maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui awˬ baˬ hpawˇ lo mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ g'a chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ cha maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ha pa maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ tuˬ maˇ heˆ ce. Hk'e k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le le lehˬ, yaꞈ nyi kawˆ tuꞈ jaˇ ve naˬ beuˬ lonˉ chi, yaꞈ sha htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, chaw geh pfuhˇ toˇ taˍ ve pa taw, a naˬ a gawˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha, mvuhˇ nyi, ha pa, meuꞈ keu shawˍ law ve awˬ g'euˆ aꞈ cuˇ leh nyi ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nyi nehˉ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sha htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ, sorry, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, 6 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ meh yawˆ yan k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ leh haꞈ shaˉ la g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˉ la ve law. K'awꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma te hpanˍ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ chehˇ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Nyi chehˇ leh mawˬ chehˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, cawˬ taˍ leh ngaˬ hui geh kaꞈ chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ teˇ shiˉ teˇ pawˆ uiˍ law sha law htaꞈ k'aw jaw chi teˇ maˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ leh, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ hui htaꞈ teꞈ chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'a gaˬ laˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw bon lawˬ feu laˇ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chaw tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e teˇ hinˉ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw piˇ chawˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw 40 hpaˆ naˬ cawˬ chehˇ law le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, meuꞈ ve kaˆ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo nyi nehˉ teˇ moˍ lehˬ, Yawˇ htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chi caˍ laˇ taw laˇ leh feuˉ la deh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ caˆ muiˬ ve, heˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hk'e ngaˬ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, meuꞈ ve kaˆ ve geh teˇ geh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve naˬ beuˬ hk'a biˇ gaˬ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˇ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve, suhˍ htaiˍ suhˍ htaiˍ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ ve hehnˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo kaꞈ chaw maˇ cawˬ ceˇ. Naˬ beuˬ gaˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi nehˉ chehˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ ve htaꞈ a ciˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te yawˆ yan tuˬ le? K'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve liꞈ hpu hk'aw cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chaw sheh g'aˇ awˬ lawn teˇ hkui henˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ tcuh ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve chaw Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ nyi a taˍ leh, G'uiˬsha hk'a caˉ daꞈ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ maˇ nawˇ maˇ hteh jaˇ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ kaꞈ, yawˇ ca loꞈ vaˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ oˇ kaˬ lo cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, 89 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi nehˉ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te ve yoˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te ve awˬ taw ehˉ 19 te leh 37 awˬ hk'aw k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a kuiˬ g'a cawˇ jaˇ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ma mawˬ le k'o k'o, ka naˉ ehˉ 19 te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ geh cawˬ leh, ngaˬ ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ tcuh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve pa taw shonˇ ve k'oˆ chi maˇ cawˬ law. G'uiˬsha yawˆ yan leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw chi teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma piˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ zuhˇ leh hoˆ zuhˇ piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 22, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ te luˬ piˇ g'a tuˬ maˇ heˆ ce. Yawˇ htaꞈ ca bawˆ la paˍ hk'a peu-eˬ shonˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hpawˇ chehˇ leh maꞈ bawˆ chehˇ ve law. Ka naˉ ehˉ 23, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te luˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ canˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tcuh laˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le leuˉ leh ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ ve awˬ bon g'a tcuh gaˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw, haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ te leh, uˉ hpaˍ raˆ g'uiˬ ma hk'a gaˬ k'ehˬ la tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ yawˆ yan leh g'aˇ va chehˇ ve yawˇ k'aꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ pon hk'e leˇ maˇ teh law chehˇ kuiˬ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ gu piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ pa leh ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ. G'aˇ va ve chi peu-eˬ ve yoˬ le. Awˬ pa haꞈ yaˇ g'aˇ va ve hk'a shuˍ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˇ hk'e te g'aˇ va piˇ pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ leh haꞈ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ le k'o k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ luˬ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ lehˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ co-e peuˬ teˇ co-e yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ. Yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, Yawˇ aꞈ teˇ caˉ te leh keuˆ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le chi chaw haiˬ maˇ hpehꞈ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ na k'o, maˇ na ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ tcuhˉ taˍ leh, yawˇ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh haꞈ tcuhˉ taˍ ve chi, yawˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ suh kuˇ teh taˍ ve tuˍ hpfuh lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve venˇ lonˉ teˇ venˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh taˍ ve law. Yawˇ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te luˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Te biˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh kanˉ te chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ heˍ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ ba chehˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ yawˇ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ miˬ oˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yeˬ chehˇ ve ha pa hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Mvuhˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve pa taw mvuhˇ shawˉ tawˆ la ve, mvuhˇ nyi cawˬ ceh ceh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ geh lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ pfuhˍ lo hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ taw kuiˬ sho kuiˬ tcuhˉ tcuh maˇ g'a. Yawˇ geh lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ htaiˍ leh aˬ ma k'awꞈ te le k'o, yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve chi chi yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ yan ve pa taw piˇ taˍ ve ka tiꞈ tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi maˇ luˬ k'ai law. Hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai le k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ co-e caˆ hk'a gaˬ yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'oˆ k'o, Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve paw sha ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui maˇ awˬ ve kaꞈ shiˍ taˍ. G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh, Geˍhaˍsiˆ meh ve Eˇliˇshehˇ ve taꞈ pehˇ geh teˇ geh k'ai toˇ laˬ toˇ ve aꞈ, bon kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ ha k'aˉ jaˇ ve naˉ g'a k'oˆ k'o, chi htaꞈ pa taw yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve bawehˇ teˇ maˬ leh awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw chi teˇ g'aˇ g'a jehˇ leh zuhꞈ kuiˬ mui kuiˬ aˬ miˍ kawˆ faˆ taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Shuˉneˍ venˇ lo gaˬ la ve teˇ pawˆ le le hk'a dehꞈ ga piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ maˍ paˍ yawˇ maˇ maˍ puiˉ kaꞈ maˍ piˇ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ pon dawˇ nyi leh te piˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma g'a le. Aˬ htoꞈ ma yawˇ awˬ pon awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a le. K'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ loˍ le. Jawˇmawˇ geh k'ai leh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a lawˬ piˇ tuˬ loˍ a laˇ. Ca nyi nyi, ca na nyi nyi, aˬ htoꞈ ma loˍ a ceˇ le. Nawˬ ve hpu shi ca kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo chaw uiˍ aꞈ mawˬ daꞈ tuˬ loˍ a laˇ. Ngaˬ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aw biˇ lawˬ, yeˬ chi maˇ loˍ. Ca nyi nyi aˬ ma loˍ shawˍ le, yaˇ paˍ maˇ cawˬ law ceˇ. Yaˇ pa taw, laˬ-oꞈ, nawˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon te laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ g'a piˇ k'oˆ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Taˇ heˍ laˇ mehˍ. Ngaˬ haꞈ ciˉ taˇ heˍ laˇ ceˇ. Maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ yaˇ paˍ awˬ bon hpehꞈ laˇ. K'oˆ ve hk'a shuˍ, neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, yaˇ k'awꞈ g'a ve, yaˇ kaꞈ g'uiˇ to puiˉ leh ha lehˬ ve k'o shuˉ yoˬ. Teˇ nyi caꞈ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi laꞈ haˉ mvuhˇ cha chiˇ cuˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ na jaˇ k'oˆ leh suh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ maˇ te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve yaˇ haꞈ aˉ hk'aw lo teh taˉ leh, Eˇliˇshehˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˉ laˆ ciˇ leh k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo piˉ laˆ ciˇ leh gaˬ la chehˇ ve aꞈ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ Eˇliˇshehˇ chi mawˬ puiˉ ve pa taw, nyi peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ geh gaˬ la chehˇ-oˬ tehꞈ shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ ve taꞈ pehˇ Geˍhaˍsiˆ aꞈ k'ai tcuh ve, k'ai ca k'oˆ piˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Maˇ heˆ. Laˬ ve yawˇ geh. Boˆ a leh a ma k'oˆ le, nawˬ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ taˇ heꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ, nawˬ peꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yaˇ chi chi teˇ hkui suh-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Teˇ pawˆ teˇ geh ha siˉ haꞈ juˇ fuiˍ yuˬ leh haˉ g'uiˇ k'oꞈ-e, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve suh taˍ ve awˬ hk'oˆ tehꞈ maˇ g'a ceˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh lawˬ laˇ ve yaˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ la tuˬ nawˬ maˇ ngaˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ la k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, Eˇliˇshehˇ kaꞈ g'aꞈ k'ai leh yawˇ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te teꞈ leh awˬ e laꞈ sheh k'awꞈ haꞈ piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te puiˉ kaꞈ chiˇ aꞈ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon k'awꞈ g'a le k'o k'o, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ lehˬ maˇ maw maw k'o lehˬ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw-e mehˍ, suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ oˇ kaꞈ ca chehˇ ce. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ mehˍ, teˇ pawˆ teˇ miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ dawˇ shiˍ leh teˇ pawˆ teˇ Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ ca chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ ve pa taw, suhˍ hk'awꞈ mawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve chehˇ kuiˬ chi yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ shu hk'a biˇ yuˬ chehˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ leh yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aˇ k'awꞈ kuiˬ piˇ le k'o k'o, Geˍhaˍsiˆ htaꞈ jawˇmawˇ chi kuˬ ve ceˇ. Laˬ-oꞈ, Geˍhaˍsiˆ-oˬ, nawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ k'oˆ ve chi yoˬ laˇ? Yoˬ. Suhˉ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve yoˬ laˇ? Yoˬ. Oˇ teˇ hkui chi yaˇ miˇ ma chi awˬ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yawˇ ve miˬguiˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ g'uiˬ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ca k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ la tuˬ awˬ pon, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ hkui k'awꞈ caweh ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, chi jawˇmawˇ-a, ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ suhˉ kuiˬ k'awꞈ te tu piˇ-a ve yaˇ oˇ ve awˬ e chi nyi chi teˇ hkui nawˬ g'uˇ suhˍ laˬ chehˇ-oˬ, yawˇ yoˬ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le oˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇshehˇ geh lo chehˇ leh k'awꞈ te teꞈ piˇ-a ve, oˇ ve geh teˇ geh yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ lehˬ hk'e le yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ nyi-oˬ mehˍ. Chi pa taw aˬ ma te le, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ, oˇ htaˇ awˬ piˍ piˍ hk'a peu-eˬ shu yuˬ-a ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ piˍ htaˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a leh ha lehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yan leh te-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ hk'a caˉ daꞈ leh te-a ve ceuˬ, i ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi maˇ mehˉ k'ai leh awˬ yawˬ chi cawˬ chehˇ ve htaꞈ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'o k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Kawˍneˍliˆ mehꞈ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 3 naˍ riˍ awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o k'o, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ huˉ taˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˆ ve k'oˆ lehˬ suh la yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ uiˍ ve htaꞈ te yaˇ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ mawˬ ve kawˆ jaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'oˆ le, taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi nawˬ bon ca ve, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ca chehˇ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh taˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ G'uiˬsha geh lo chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ gaˬ la chehˇ-oˬ. Nawˬ ve taꞈ pehˉ kuˬ leh Siˉmonˍ meh ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ haˆ te ca kuˬ tcuhˉ ce. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh yawˇ ca k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Ca k'awꞈ kuˬ tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te-a le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ gaˬ la tuˬ ve pa taw, Siˉmonˍ gaˬ la tuˬ ve pa taw, yawˇ geh teˇ geh daꞈ jaˇ ve awˬ lawn taˇ awˬ shaˉ teˇ shaˉ taˇ teˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ-a ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpoˆ-a ve ce. Kuˬ hpoˆ leh aˬ ma te le k'o k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 nehˉ k'awꞈ k'oꞈ-e leh g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ lehˬ Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ-a leh yawˇ htoꞈ ma k'oˆ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ na gaˇ ve awˬ ceuˬ geh teˇ geh yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ teˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh oˇ teˇ hkui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yehˬ oˇ ve teˇ maˬ hk'aw hk'a piˇ loꞈ la leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chi iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi uˉ awˇ paˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo, maꞈ poˍ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ g'aˇ paˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve shehˍ g'aˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, awˬ puˍ awˬ vaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ tuˬ naˍ chi k'oˆ pa k'oˆ maˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ yawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh chehˇ taˍ ve leh, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ moˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh g'a yawˆ yan kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi hk'awꞈ ngaˬ htaꞈ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ geh lo k'ai tcuh laˇ ve mvuhˇ ciˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo shehˆ kaꞈ awˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˉ hpaˇ nawˉ nuˇ kaꞈ ce lonˉ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw keu a laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ a hkaw anˬ lawˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'a sha sha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, nehˬ hinˉ nehˬ pawˇ daˬ leh awˬ hk'e, a laˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˇ ha moˍ hpaˇ htaꞈ cuꞈ taˍ leh awˬ hk'e teˇ geh, yaꞈ sha htaˇ ngaˬ hui 21 ha hk'awꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui LBC ve mawˇ htoꞈ g'aw leh k'a leh oˇ ve haꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ te laˬ chehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ moˍ le le, teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ g'awˆ paˍ shaˍ lonˉ Reverend Doctor Laˍzaˍruˆ tawˇ shaˍ feu laˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a hto maˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw k'awꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ ve ngaˇ ha htehꞈ yoˬ. Yaꞈ sheh saˍ laꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve ngaˇ ha htehꞈ chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ 5300 hk'a gaˬ baˬ hk'aw lo hpu tcuhˆ cawˬ la tuˬ awˬ pon Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ bon lonˉ lehˬ, chi ve htaꞈ maˇ yehˇ yehˇ te leh keu chehˇ a ve chi, a suhˉ nyi ngaˬ baˬ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le k'oˆ k'o, 1,233,777 htehꞈ leh 55 pehꞈ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui keu taˍ ve hpu chi teˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ yuˬ tawˆ leh awˬ yawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ maˇ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ hk'aw keu maˇ biˇ a htaˇ a ciˉ yuˬ tawˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e maˇ yuˬ tawˆ-o ve, g'a ve hk'a shuˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ keu leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ laˬ ve 5300 biˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi nehˉ keu taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ha htehꞈ ceh maˇ heˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a k'oˆ leh keu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi teˇ maˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, 10 pun teˇ pun teˇ pawˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve 10 pun teˇ pun awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ ABC feu laˇ tuˬ taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ chi ve lehˬ, ABC 2019-2020 budget 754,5000 htehꞈ awˬ hk'aw lo, 140 leh, 140 meunˍ hpaˆ, shehˉ naˆ 140 hpaˆ ve, 140 shehˉ hpaˆ htaꞈ kaꞈ miˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo g'a keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, saˍ laꞈ nawˬ hui keu laˇ tuˬ ve 10 pun teˇ pun chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve 750 budget awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw k'awꞈ keu laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ leuˉ-a ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ sheh htaˇ 5300 awˬ hk'aw lo, baˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le keu laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh k'awꞈ keu laˇ tuˬ pon kaꞈ sheh htaˇ k'oˆ laˇ ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, pawehˇ caˍ awˬ hpu tanˇ teˇ pawˆ, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo pawehˇ caˍ awˬ caˇ htaˇ g'a ve hpu tanˇ teˇ pawˆ ABC lo feu laˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve lehˬ, 2013 hk'awꞈ htaˇ tanˬ leh te laˬ chehˇ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga piˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ k'o awˬ hk'e yaˇ chi teˇ g'uiˬ, yaˇ cuˬ shi yaˇ chi teˇ hpaˍ sheh g'aˇ 10 tanˇ henˇ chehˇ leh, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ shehˆ hk'awꞈ henˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, liꞈ awˬ tanˇ maˇ henˇ g'a awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw tawˆ-e paˍ hpehꞈ ve pa taw, chi awˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui chi ve nawˬ hui ga laˇ ve hpu chi pawehˇ caˍ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ piˇ tuˬ, g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ k'o, cawˇ yehˬ hoˆ taˍ ve pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui teˇ hkui jehˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ pawehˇ caˍ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ pon k'awꞈ lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ htaˍ naˆ aˬ htuˇ shiˉ nyi hpu tanˇ, COVID-19 naˬ beuˬ htaꞈ pa taw kanˉ hk'aˇ shawˍ teh taˍ ve hk'a biˇ te maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, Hpehꞈ g'a ve te g'a ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve pa taw, htaˍ naˆ teˇ maˬ le le ve aˬ htuˇ shinˉ nyi taˇ tuˬ feu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˇ maˬ keu a laˇ lawˬ. LBC awˬ nyi, yaˇ nehˬ awˬ nyi, ha lehˬ bon hkawˇ, bon maˍ paˍ, yaˇ miˇ k'awˇ shehˉ suhˍ meunˍ hkawꞈ hinˉ awˇ ha ngaˇ chi htehꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, htaˍ naˆ awˬ pon coˇ caˇ leh te laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hpu taˇ lonˉ yoˬ. Hpu taˇ lonˉ chi lehˬ, nehˬ teˇ caˉ te leh teˇ hk'awꞈ le le taˇ laˇ chehˇ ve hpu taˇ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ feu laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve lawˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ yuˬ leh nehˬ awˬ hk'aw leh awˬ hpawehˇ choˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hui awˬ pon ha pa hpfuhˇ chi htaꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, hk'aˬ awˬ g'aˇ yuˬ a le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Nehˬ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ huˉ yeˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ hk'awꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve pa taw, laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ a naˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ leh taˇ laˇ chehˇ paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ law. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ yawˬ chi maˇ mehˉ law. Nyi nehˉ G'uiˬsha kanˉ aꞈ caˉ daꞈ leh hk'a piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo awˬ yawˬ chi hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi g'a kaˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ, LBC awˬ hk'aw kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ, LBC awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ leh nehˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw k'ai maˇ g'a htawˇ, meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh tawˇ pa oˉ chehˇ ve teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui haꞈ ve teˇ g'aˇ le le-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ yawˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi-ehˍ ceh te-a k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ-aw law. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh coˇ caˇ veuˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te piˇ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, yawˇ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ chi maˇ shonˇ leh awˬ yawˬ hk'a biˇ g'a ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ, Kawˍneˍliˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui tanˇ taˍ luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ mehˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha mawˬ chehˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ k'ai ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a te heuˆ-e tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkeh bon lawˬ-a shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ nyi leh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kanˉ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ biˇ taˉ ve venˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'e, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve, g'a k'awꞈ keu tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ keu k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htawˇ hpaw laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.